Ju ju tomare bekkunore Kamalanagar Voice YouTube channel-o torobottun. Mui olode Rajendra Bikash Rongchangya. Icche aro ekko nuo video loinei elung. Icche video olode icche mui Chakma District Congress Party office-ot mui jeyong. Sidu tarar ebojor je 2025 March majot 12 tarigot je election obatte jat, tara hon hon adamot tara henekke guri tara party-tun contest gotton, se bepare interview lobatte mui jeyong. Te tara henekke guri fight guribak, tara strategy di hi, tara hi hon uddesho ninei tara party henekke guri aro regain guribar tara chesta gotton, election-ot fight gurinei. Se bepare mui interview loyonggoi, ejo sale sei. Tara henekke guri hi hon hon adamot tara fight gotton. Aja gorong tumi skip no gurinei ei video bo seba. Thum song, se loge aro ekkan toma idu hojoli, jara ei mo channel-ot ei video bo so, jodi nuo nuo tumi video sebar ole, tumi doye guri subscribe guri do ebong share goccho jate bekkune hobor pan para. Se loge hono jodi issue thele, important issue thele, tumi mo loi jogajog guri pariba news channel-ot dibatte. Tottun first pujor gurim olode Chakma District Congress Committee-ttun hon podobi dagoj, to introduction-an ekka naman sotto ekka hobe ni. Ju ju, dhonnobad, Kamalanagar Voice ne? Kamalanagar Voice channel, je tui ama Congress office-ot ene amattun interview lolli. Te bege hoito bekkun honno bege je dekkun agede social media-t, mui do Kamalanagar North constituency-bot dareyong MDC-t, mator unfortunately no jidong. Te ikkunu mui District Congress Committee-t mui Vice President agong. Te ikku election obatte jatte, iye Village Council CADC 2025 je nahi Village Council election-ot jar mui siyot apadoto chairman guri agong. Sene mone gorong tui ama idu ecchoj. Te mui, Accha. Nomination committee chairman agocche. Election committee aje, oh, nomination, je accha, accha. Nomination duribe, sibe ole bekkani overall saide ai. Accha. Thank you. Te mui second tottun pujor guribar sange olode, March mas 12 tarigot je village council election obatte jat sara Autonomous District Council-or. Te 88 total village council agon. Te ebojor tumi election-ot toma party-tun total tumi hodok jonore tomar ticket diye oye as a official candidate Congress party-tun. Se loge aro je women reservation seat age, te mile hoijon toma party-tun contest gotton ekka sen amar YouTube channel-o through de ekka jonogono idu janei ni. Ekka hodan ekka lamba guri tani dong. Accha, osubidha nei. Direct no jenei, je to channel-ot do hoito onno jagattun sadon obol, council-o manuchune do je hobor pan, je ama iyot gelle MDC election-ot Hurigan seat-ottun ami Congress party-tun official MDC ami je pajjon jitte. Tar pore jidi judoi sigun hono iye ekkan problem onei onno party-t join don goi. Te ikkunu short guri hoi dong, aro lamba guri no jeni. Amar ikkunu MDC ekkoyo nei. Ami ikkunu mone guri zero guri, amar ekko MDC nei guri agi. Te MLA election-ot do unfortunately ami jidi no pari. Te ikkunu abar do bana ami Congress party bo salette jigun nahi puronittun dhuri amar je puron leadership age, je council-o saleyon, je tara se puron leadership under-e, te aro ami ekko je nuo jug aro qualified po ecchon siguno saler. Te ikkunu tumi hobor po council-ot hi obosta? Ek do beton di no matton, scheme hissu nei. Hono public-or iye, hi hobo, scheme ba tenga puji beneficiary pade bohut hosto oi. Te council-o bidire sot pol je sorkaro, je sorkaro do jade ei pollat baluddur sot polot agon. Te se dik dige ami council-o manuchun bohut tole guri agi. Te senette, te ami babi, ami senette babi sette ami public-unore sedok pressure no der bile ama Congress party-t ejo ba iye join goroge guri. Ette ole amar je party-t ami ham guritte ole jador, dejor, Chakma bale ditte. Te ikkunu ami magana magana ami Chakma jattore ette iye tole pelebong. Ette ole ami hobor pei, ami minority do idu. Te idu Chakma tong tonge agi, CADC bidire aro Bom Pang agon. Se moddedi amar ekkuno aro Mizoramot sa pore state-o sorkar. Te ekkuno ami degette council-ot do bek bak je gorib, ami gorib manjore dugot no pelebong, senotte ami bej guri jor no di. Senotte ami bana jeni jeni jemon intellectual area age, hi hom headquarter area age hombe ai. Accha, accha. Jara nahi je dur sogedi jegon, te adamo ini bad dinei, bana ami main headquarter area-t ami candidate dei. Accha. Te se candidate-tun ami total dedi ole 21-an dei, mui adamani ekka hoi dong, 21-an seat dei, sottun ami dedi, je headquarter block-ot area-t, Kamalanagar 1-ot dei, Kamalanagar 2 dei, Kamalanagar 3, Kamalanagar 6, Bajeisora, Montola, Ugrosuri North, Udolthana, aro Jamiersuri. Te sittun ami mile seat reservation-ot diye diye, tinenot diye, te mile je aro agon aro general-ot ekkanot diye. Accha. 21 seat. Te ikkunu je ami je headquarter-or hongor je ami main headquarter je iye gurir. Hette ole headquarter manuchun je tara je well to do hombe je idu hi hobo je bek leader-uno ugure yo tara hono nirbhor noi. Hette ama idu leadership capacity age ba bana party ugure noi, tara nije jodi jidi parleyo ama jigun tara don. Tara nijo hemota loi tara je public-ore se pare ba hette tale well experience, well educated, tara je pottani suk pan. Te adamot hajeyo je MDC bo jinis age sindi follow gora pore tarare. Te senotte ami onno jaga dit se dik digedi ami no di ticket. Te obo Lokesh babu ektal huji olo. Aja gorong, jigune to video bo sebak, tara buji paribak. Te last pujor gurim olode tumi je je adamot tumi candidate bo village councilor, te se adamor voter-un hoido to pokkotun hi hobar age? Begor age mui je Kamalanagar North je Darang constituency, MDC constituency bot, mui ekkan hobar sang je, jemon, Kamalanagar 1-ot ami alliance gocche candidate-un, je serjon Congress-ottun dareyon, te MNF-ottun tinjon. Bana ei jaganot, ei series-ot bana iyot ami gocche, alliance guri gurinei ek somare fight gurir. Te tui hakke, tumi porane ole ama candidate-unottun interview loi paribe. Te onno jaganit, ekkanot, bekkanit je hi hom, Congress guri jar. Te mui goda CADC public-unore ekkan message dibar sang. Tumi jare vote dida sar, hamakkai manuccho sene vote do, jibe nahi adamotte, jattotte bala sinte guribo, tare vote dibatte mui bekkunore hojoli gorong. Thank you, ektal. Honna honna ticket loyon te bile Congress party-tun tara porichoy nei bile ta nangan hoine ekka porichoy guri dibe ni tara? Accha, Kamalanagar 1-ottun 1 nombor Congress-ot ole Anando Humor. Ei ye, ibe olode Anando Humor. Ta Kamalanagar 1-or aro Arun Bikash. Accha. Ta 3 nomborot ejotte Prodip Kumar. Ta 4 nomborot ejotte ei ye Sukro Devi reservation seat-ot. Ta Meenakshi olode MNF-or iyo, ta general seat-ot. Alliance-or. Ta dijon iyot iye present nei, Sadhana Bhujan doi, Bhagyoban. Tara dijon iye nei. Ta aro Kamalanagar 3-ttun olode ibe Rocchemuni. Ta general seat-ot dariye. Ta Kenagar 2, Kamalanagar 2-t olode iye Halabi. Te general seat-ot Congress-ottun. Oi, tottun pujor gurim olode tumi do Congress party-t ago, Congress olode ikkine Chakma Autonomous District Council-or hono sorkar-o nei, opposition ijebe tumi ago. Ikkine mui pujor gurim, tumi jodi village council-ot jonogone tomare jidi donde oi, tumi jonogonotte hi ham guriba? Ebong tara idu ekka mo channel-o through-di ekka hoi paribe ni? hoi parim. Jonogonor olode mui agediyo VCP ham guri ecchong. Public-e more do hono jone ejo bodnam guri no paron. Ta sorkare jedokkani mane amare jonogonore je facility iye gore, sini ami mane iye hi hom, public baine bek public-kunore jittur pare help guribonge ai. Onyo ekkan do tarare ibe bele sodor, ibe sadanga, sinikke ami no bebong. Ami jittur pare tarare help guribong public-kunore. Te bego last pujor gurim olode, te tumi to central party Congress-o, te MNF olode ibe state party, regional party. Te hitte tumi alliance ola, ekka hobe ni? Alliance olonge olode ami, mane amar hub mone honei alliance oye, te Mizoramot, sara Mizoramot digile VCP election, VCP member election oi gelo, tara diyo MNF, BJP, Congress, tara alliance onei dareyon. Se suttre amiyo idu Congress ar MNF e alliance onei dareye. Amattun mane tararo manuj agon, amaro manuj agon, se hetre ami song song gurinei milinei daretti. Oh, thik age. Dareye di. Thik age sale, te mui tomare ektal huji janang, Kamalanagar Voice YouTube channel-ore somoy dinei, te bej no hene mui iyot tomar interview. Ta bekkuno ekkena gurinei mui ekka jonogono idu. Bekkunore Kamalanagar 1 manuchunore, bap bhei ma bon, buro buri, bekkunore sat kudi hajar hajar salam. Amare tumi Congress sejjon, MNF tinjon, amare joyjukto guri diba bilinei toma idu ajangar olo. Ju ju. Thik hai. Oh.